Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zur Partymeile bei Daumen hoch und der Mandu ist natürlich auch wieder dabei. Was? Ach so. Muss ich jetzt da mitspielen, oder was? Partymeile. Ja, müssen net, du kannst einfach einspringen und dann Baba Ciao machen. Baba Ciao. Ja, aber ich, aber ich halt dich net an, gell? Ja, jetzt gib en Ruhe jetzt da, jetzt spiel ich eh mit. Okay. Mein Gott, aber das ist geschiss da. Ja, furchtbar. Aber das Gleiche. Furchtbar. Partymeile. Auf geht's, wir gehen mal steil. Ich mach Party, du machst? Smarty. Meile, okay, passt schon. Kriegen wir schon. Ach so. Na, vielleicht einmal schauen, ob wir so einen Golben reinkommen. Jawohl. Ja, das ist wurscht. Allein aufgegangen. Hallo, Mandu. Hallo. Wie geht's dir? Mandu, Mandu, sie machen Blocking mich. Also Blocking? Sie machen Blockers. That's not was meine Absicht, gell? Nur, dass wir uns haben. Okay. Hey! Net fies. Net so die Store. Geht doch direkt etwas. Gehen wir überhaupt mit, hä? Wenn ich aufkomm. Hui. Hey, hey! Heut bin ich gut dabei. Das kann der Erste oder Zweite werden. Ah, ich bin Zweiter, ganz knapp. Nein! Schade! Jedenfalls Trapez erreicht. Oh Mann, du! Ich bin Siebter. Boah, das ging jetzt mal knackig, zackig. Schaltkreislauf. Ja, ich hab en Schaltkreis, aber kein Lauf. Nicht? Ist kein Kreislauf. Nö. Ach so, ja, en Kreislauf hab ich schon. Aber ich hab keinen Schaltkreislauf. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Koks und Nutten, was? Manuel, haben wir nicht. Das ist ja gut so. Ach so. Das kann man aber in unseren Shop mit aufnehmen. Nein. Ach so. Weiter billig, morgen teuer? Also einmal durchgefallen, bitte. Ich bin am Arsch der Welt. Warum bist du da? Hast du wieder Kakabubu aufsammeln? Hallo? Wir haben sonst nirgendwo einen Platz gehabt. Das war jetzt ein wenig kritisch. Da zwick mich, du. Da seh ich mich. Ich zwick mit. Oh Gott. Und aussteigen. Und da rein. Und da durch. Und da hoch. Und da runter. Ich hab da ein enges Duell mit dem Ersten. Ist der Förster? Mhm. Hä? Verfluchte Kackviecher. Verfluchte Kackviecher. Okay, wie geht's dir denn? Nein. Gut. Dann drehen wir nochmal Runden. Jawohl, raus, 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 raus. Jetzt geht's um die ersten Plätze. Gib ihm. Gib ihm, Olga. Ich glaub, ich bin Förster. Mandu! Ja! Sensationell! Ah. Gib sie mir! Nein. Ja. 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 Mandu! Komm zu mir, da kann dir nichts passieren. Flupp, voll auf der Band rein. Ah, ich probier meine Taktik nochmal. Schauen wir mal. Ja, ich probier auch meine Taktik nochmal. Die da wäre? Nicht bei dir bleiben. Verstehe die Frage nicht. Das geht nicht. Warte mal, da ist ein guter Punkt, da stell ich mich jetzt um. Dort will ich hin, dort will ich hin. Ah nein, die bewegen sich ja. Scheiße. Wie mach ich das denn jetzt nur? Oh no, no. Oh no, oh no. Oh, oh no. Ich hab mich gestupst. Oh, die stupsen mich alle. Ich glaub, da in der Mitte ist man recht gut aufgekommen. Auf so einem, ja, ja. Mittelplatz-Trapez da. An sich schon. Ei, ei, ei. Ei, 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 ei. Ei, ei, ei. Da kriegt ma Aber so richtig gut is des aa net. Ja, da kriegt ma ganz schön oft uff die Schnauz, du. Ja, ja. Aua. Aua, ich hab Druck gekriegt. Aua, aua, aua. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich häng im Delirium. Ich hab mich noch nie so oft, so offen so einer Gefahr ausgesetzt wie grad. Ja. Einfach vor die Nashörner umeinander laufen. Das is eigentlich gar net gut. Aua. Kann ma die Nashörner eigentlich festhalten? Frag für en Freund. Nö, kann ma net. Ich hab's ausprobiert. Festhalten. Mein Duo hat hingehaut. Ja. Oh, lol. Okay, das nächste Mal gern mit. Is überhaupt irgendwer ausgestiegen? Das Drahtding is aber net dabei. Also. Ja. Oh ja, schau her. Okay. Oh. Flugzeit. Ah, da war ma eigentlich gut. Eigentlich. Ja. Ich mag's jetzt net verschreien, aber. Ja, ja. So is gut. Ich mag's jetzt wirklich net verschreien. Ja, net, aber da hammer normalerweis gut dabei. Ja. Wo hammer denn? Links. Also rechts. Können wir rechts? Ah, ja. Oh, Manuel. Dann kann ma eigentlich da rüber jumpen auf das. Ja, das tun wir da. Okay, machen wir das. Oh no! Oh. Nein! Boah, ich bin da herum. Wer hat denn das geschafft? Mann, ich komm wieder. Das ist sehr gut mit dir. Ich hab's, ich hab's! Oh. Boah. Bin schon wieder halb voll. Mann, du, Sie schaffen das! Kommen Sie, kommen Sie, kommen Sie, kommen Sie! Sie könnten der Letzte sein. Mandu, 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 Mandu! Bitte, bitte, Mandu, bitte! Ja! Oh, die sind die Tiere, die Tiere! Auf die letzte Sekunde. Sprungprobe. Mann, ich glaub, da werden wir auf die Probe gestellt. Ja, Post-Edit. Ich hab in der Zwischenzeit, wenn wir privat gespielt haben, einmal ein Finale gewonnen. Va bene. Ja, das hat er wirklich gewonnen. Bin keine Jungfrau mehr. Vielleicht nicht. Mehr möcht ich jetzt da gar nicht wissen, gell? Ja, eh nicht. Ui, der tut schon wackeln. Schwackeln. Ah, jetzt haben wir da wieder Form zum Pferd auf, keine Ahnung wie viel. Ja. Ich glaube, zwei Plattformen, wenn's überhaupt. So, jetzt wird's interessant. Oh Gott! Oh, leck mich am Arsch! Mann, du komm rüber. Ich kann aber um mich. Ja, ich muss um mich. Das haben sie sehr gut gemacht. Ich bin meisterlich. Meisterdicht. Meistens dicht. So, wenn sie uns noch eine nehmen, oft dürfen wir warm gehen. Na, die zwei bleiben. Oh Mann. Jetzt noch nicht voll Puls, aber irgendwie hab ich so das Gefühl, das kann jetzt ein bissel dauern. Das wird das längste Finale ever. Konzentration. Oh, ich hab eine gekriegt. Boah. Boah, da, Alter, mich mal wer verspinnt die. Jetzt ist selber gefallen. Gott sei Dank. Was tust du? Ja, noch immer hat's Mocker dazwischen. Dass meine Finger beschäftigt sind. Pump it up, you come up and beat up. Okay, jetzt wird's schon langsam anstrengend mit dem was machen, Leute. Aha. Boah, den hätt ich annehmen müssen, ich seh noch was nimmer. Ja. Boah, leck. Boah, leck. Hau doch ab. Boah. Boah, Levin. Wird der noch schneller? Ich frag für en Freund. Nein! Ah, das war's mit mir. Boah, Mann, du. Na, das war's. Ich hab mich nimmer davon. Scheiße. Oh, leck mich am Arsch. Antikrank. Und wer wird's? Banana Joe, oder? Der Banana Joe. Gut. Leute. Dann Gratulation an den Banana Joe und ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und wir sehen uns dann beim nächsten Mal zu einer weiteren Folge Fall Guys. Tschüssikowski. Bis dahin. Arrivederci. Na, ciao.